Lah, lah, lah. Matikan. Berarti Ama harus mambali panutuik kuali ka ciek. Apo-apo nan dimasak, rancang awak ketek dulu. Kita kukus ya. Hah? Sarikayonyo jadi. Taram. Sarikayo. Sarikayo darek. Berasal dari Koto Anau, Kota Solok. Oke. Resep Mama Yuniarti. Sarikayo lamang. Nah, sarikayo lamang. Onde, lamaknyo lai. Lamang sarikayo amak ko. Takana awak yo amak wak. Takana jo kampuang. Deh, mak wih, lamak bana kironyo. Manyalinok rasonyo. Artinyo, sedap banget. Sedap malambai. Iko nan asli. Lamang sarikayo dari Koto Anau. Resep amak awak ko mah. Resep nenek moyang. Sedap lah. Aduh, ko bana lamak.